Bapo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at sukero. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya panamaning bunga ng tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at sukero. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya panamaning bunga ng tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at sukero. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya panamaning bunga ng tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipam, king anak, king banal na Espiritu. Antimoy sa jar, ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banwaring sablang kaladwa. Lalong laret ang mga langking kaya kampakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol, Pakaluluan mo kami. king katlong misteryo, king ligayang pamanipaning banal na Espiritu, karing apostoles at kang Maria, igpami at yuka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, may pamintuaning loob mo, kete sulip ante banwa. Ing kakanan mi, king aldo, biya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ko. Anti, ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa Saul, king tukso, no na ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at yukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligayoy, ba't king kamumulan ngayon kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo retang mga langking kaya kang pakalolo.
Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol, Pakaluluwan mo kami. ingkapata misteryo, king ligay, pangadala na banuman ng Birhen Maria Kaladwat Katawan. Ipami at ikabanwo, misambanyang lagyo mo. Datang kaya kami, kayarian mo. Mi pamintuan ng lub mo, ketisulip, antibanwo. Ingka kanan mi kingaldol, doy biye mo kaya kami kingaldongin, puni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pa mo matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya pa isaul kintokso no ne kabus mo kami sablang marok. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at manya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at manya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at manya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mitno kaking grasya, Ginoo at kaya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king banala espiritu. Antimoy sa jar ligaya, bat king kamumulan, nginit kapilan man, mananggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apinan ng infierno. Yuli mo sa puligay banwaring sablang kaladwa, lalong laret ang mga langking kekam pakalulu. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kalimang misteryo, king ligaya, ing pangakorona na banuan ni Birhen Maria, ting reyna ning Banuat yato. Igpami at yuka banwa, misambanyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lob mo, sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngini, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay Paisaul king tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginang Diyos at yukeka,
Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya panaman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal Espiritu. Ante mo sa jarang ligayo, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man, manggaman king alananga yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apina ng impyerno. Yuli mo sa puligay banwaring sablang kaladwa, lalong laret ang mga langking kaya kampakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Lourdes, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulubi ampon mo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangawusan mi, kempe palakwan na anak ng Eba. Ikang pangis nawan ming malalam daralang king mga tatangis keniking karinaning luwa. Ngam nawari patulunan mi, baligdan mo ka magkaring matamong mapamakalulu. Amponong mapupos na yung pangalako mi kete sulip, ipakit me kaya kami, Jesus, imbungan ng masampat ng atyan mo, o malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhena Mayumo, ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bang naning pingako ning ginutang Yesu Kristo. Manalangin tamo, Diyos ming malagod, ampat nimbog tumong anak king bien at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas nimbiel nangga. Dapta mo sana po paulin ng pamigaga na kami karing misterios ning kasanto-santo sana Birhen Maria. Pakirasan min dapta ning kalamnan datlayin ming akamta ning pangakura. Kinguli na namang Yesu Kristong ginumi. Amen. Siklawad tamo po, pangadyan tayong oratio imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit taig pami, aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon biye.
Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami at me kamatena karing dakal ataw. Adwan mi ngeni keka ing baligdan mo kaming mit mong lugod at yat me kaya kami ing makahulumong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapaynawan detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo karetang masakit na panahon, ban magobra kaming miabe-abe para king ikakayap ding sabla. At ban makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Mananuna sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para karing metong at metong. Mi kabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami kim pamagbayong lubat kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kaya kang kayampunan, magsakdal king magkanlong o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nune bagkus mo kami kabos king sablang panganib, o maligayat kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. King Lagyuning Igpampo, ning anak ampo ning Banal Espiritu, Amen. maya payabak po kekongan. Maya pa bakpo karing sabla. Announcement o kapabalwan, kapanyausan para karing kakasal na. Kaya katamo la pong iyabe karing kaya katamong panalangin, ding magsadyang tanggap, king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jenner Lampa, ama nuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Giselle Guevara, ama nuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal, king February 28,
2022, ang maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman po kay katamo yung ating balong na numang bage o pamikatagon amalyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukat tamo po nga gadi pabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayo po, maya pahabak karing sabla. Kaniting banalamisa, yabe tayo king kakatamong panalangin, ing balayaning maya papastul, Antimorin, deng mituki-tuki, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Kanda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Aguinaldo and Estela Dunca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dunca, Nicomedes and Jocelyn Dunca, Herbert and Arcel Dunca, Eliezer and Jocelyn Dunca, Mrs. Virginia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Zinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Esmeralda Macaraig, Luz Angeles, Kasupanan and Hilario family, Josefina Gozun, Gozun family, Mr. and Mrs. Villamino Nicdao, Christine Nagit, Mr. and Mrs. Nestor Pagku,
Mr. and Mrs. Arvin Isip, Glenn Santiago, kambedaring karelang familia. Special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Di Mandato, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Jetro Gintu, Sian Erin Nicdao, Kim Francis Villaniencio, Mrs. Baby David Maranon, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Edilberto Garcia. Para kay masayang kebaitan o birthday daring mituki-tuki, Avelino Herrera para kayong 72nd birthday, Seyan Craig Quizon, 15th birthday, John Kirsten Romeo, 20th birthday, Josia Philip Angeles, Ziara Julian Adaya, 6th birthday, Juan Miguel Reyes, Carmelita Lalu Malyari. Para king quick recovery ng Francisca Lampa, Jesus Gutierrez, Liza and Bong Balason. Yabetala ng puring kaya katamong kapatid miyango na biye, Yulino sana kung maligaya ng kayarian. Para king death anniversary ng Herminia, 4th year death anniversary, Ernesto Layog, 7th death year anniversary, Emiliano Beltran, Lorenzito, Carlito, Herman, G. Rodriguez. Ang tanim po rin ding kaladwada ring mituki-tuki, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Mariza, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Alvin, Francisco, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Nicolasa, Teresita, Francisca, Aurora, Nino, Jerdy, Pedro, Eugenia, Mariana, Remio Tapnyo, 3rd day of his death. Eliza, Maria, Agida, Angelo, Florentino, Virgilio, Juanita, Segundina, Javier, at ingay ng kaladwa, kim purgatorio. At syuta na po king kalimanang Domingo ning karaniwan na panawon. Talakad tapo at makyabe king pamuklat adalit. Malayana talatuki, malayana minumunan, malayana inaus mo, malayana pinili mo, malayano Ginoo, ikaw ang makayaman, ikaw manaungan, ikaw mabanaanan, mayaos king Panginoon.
Balayan aming tuburan, balayan ay naus mo, balayan na pinili mo, balayan mo, O Ginoo, kaya ng pagkayapan, kaya palabungan, kaya pamanalan. Kiglag yun ng ipam, poring anak, ang poring Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kay kayo. At keko, antimurin. Kapatid, abiyabi tayong pagmasusyan iting banal na Eucharistia, kaniting kalmanang Domingo, ning karaniwan a panahon. Potang balata mo, ala ng kwenta, ala ng silbi, ala na, duwang taki nga pong Ginoo. Banang iya, ing manibala kaniti. King katatawlya na kitamo, ing kanwanan, ing grasya, maglapo kay katamo. Batangan po ngening maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko. King Diyos, sa may payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at may ayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginoo, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kapayapaan
Manalangin tamo. Adwan mi keka king kasalpantayanan at lugod o ipa, ing lingapan ming pamilya mong makatipon nge ni Keti. King kekang pakalulu at malugod aganaka, alaking pamisip ay mo belikdan. Alang luwang emo pilisan, alang tulang emo pinsinan. Kapamilatan na ring panalangin ng Jesus, ding kanwanan ami pangako karing alang aliwang panaligan no nemo ing Dios, tayranda sana karing kalam ning kayaryan mo banwa. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat king libro ning propeta Isayas. Ikit ke ing Ginu kanitang banwa ning pangamate ng aring Uzziya. Makaluklukya king keyang tronong matas. Mitmuya ing mabilog a templo karing kayabe na. Makatalakad lang makapadurot keya ring anam amilalablab alelangan. Ngara king metong at metong. Banal, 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 banal yung ginong mayupaya. Mitmuya yung yatu king keyang ligaya. May ngayugon la ring pundasyon na ning templo, uli ning masikandang siwala at mikapnuan niyang asok ing templo. Kanita sinabi ko, ala na kong kapanayan, makalunos ko, uling makasalanan laring labi ko, at uling manok nangang ko libutad daring tawong mga rinat alabi. Ngeni ikitke karing sarili kong mata ing ari, ing ginong mayupaya. Kanita sinulapoy ang papunta kanako ing metong karing lelangan. Magdalayang baya akinwana king altar king kapamilataning metong asipit. Tigkilane ing labi ko king baya at ngana. Tigkilana no niti ringkekang labi. Alana kang dewakan ngeni at ipatawaran nala ring kasalanan mo. Kay bat nanita dimdam ke siwala ing Ginu. Ngana. Nino ing itubod ko. Nino ing maging ke kaming talapagligtas. Ngakong mekibat, ako po, itubod yuko. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, arapan ding anghel, daralit kong kapurian keka o Ginu. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginu. King mabilog kong puso, pasalamatan da ka o Ginu. Arapan ding anghel, daralit kong kapurian keka. Arapan ke ing banala templo mo, duko ko at purian ing kekang lagyu. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginu. Pepakilala mo king sablang bage, makapaigit yaing lagyu at kautusan mo. King aldominawus ko, mismong sikanan mo yang pigkalub mo kanako. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginu. Di sablang ari ning mabilog ayato, puryanda ka o Ginu. Uling dimdamdo ring pangako mo. At karelang idalit ing depat mo at ing degulan ning lagyo mo. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginu. Liligtas mo ko kapamilataning upaya mo. Tutupuran mo sablang pangako mo. Ingalang ko pa sa lugod mo o Ginu, alang kayangganan. Ing bagye pigmulan mo, kaya kamo namang iganap. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginu. Pamamasang ibat
king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, ngeni buri kong ipaganaka ke kayo, ing mayap a balita a penarel ko ke kayo, ake ko namang tinggap. At ngeni tatalakaran ng matibe, ning ke kayong kasalpantayanan. Ita yung ebanghelyo, ing aral a penaral ko ke kayo. Iligtas na ko ning ebanghelyo, nung manatili kong sasalpantaya. Nung ali, muling alang kabaldugan, ingke kong pamanyal pantaya. Linipat ko ke kayo, ingka na kong tinggap abinang maulaga. Kristo meteya para king kasalanan tamu, antimoing mababasa karing kasulatan. King mikot-kutya at sinubling mebye king katlungaldo, agpangmurin king mababasa king kasulatan. King pepakitya kang Pedro, kay bat karing 12 apostol. Pepakit siya namang makapamisan karing may git 5 dalan ay alagad. Ang gangeni mabyela pa ring dakal at ding mapilan metenala. Pepakit ya kang Santiago at kay bat karing sablang apostol. King katatawlian, pepakit ya naman kanako, lipat ning ako makayaliwa ko pangabait, nung wari sa mibait kong eoras. Uling ako ing pekamalating dili karing sablang apostol, kumang karapat dapat mayaws apostol, uling ligalig ke ing iglesia ning Diyos. Dapot king kapamilataning grasya ning Diyos, makanyan kong ngeni, ating grasya apig kalub na kanako, may alang bunga. Uling megobra kung may git pa karing aliwang apostol. Ita ko sariling dapat, nune ing grasya ning Diyos, yaing megobrang kayabe ko. Uli na niti, ibat man kanako o karing aliwa, iti yang panaralmingan, iti yay naman ing paniwalan yu. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Tara tuki kayo kanako nga naning Ginoo, at gawan da kayong magliligo karing tao. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo.
Makatalakad ya misa ni Jesus king pampang ning dagat ning Genezaret at panikwanan da ring tao ing milapit lakeya ban makiramdam king amano ning Dios. Ikit nung makasadsad king pampang dingadwang bangka, sidsad dore tering manasan, banlilisan doring karelang lambat. Sina kay Jesus king metong kareting bangka, itang kang Simon, at tinawad na kang Simon king ilawot ning bagya king pampang. Linukluk kay Jesus king bangka at tiro noring dakal ataw. Kaya rin ang migsalita nga nakang Simon, ilawot me pang bagya ing bangka, itang king malalam, at yat sayo la rin kekong lambat, bakong makarakap asan. Maestro, nga nang may kibat Simon, ke bukas na king miyayat siyang lambat, dapot eke makarakap nanuman. Makanyan man, nung iti yang utos mo, yatsa ko ring lambat. Inatsaro ring lambat, at misnalakarakal di nga rakap dangasan, at halos masira na la ring karelang lambat. Inya sininyalan dala rin kaya beraking aliwang bangkaban lumapit at sumawp karela. Linapit la at sekero ring asan karingadwarang bangka. Halos mititsyab la ring bangka king pangak at mura. Inyangikit ng Simon Pedro iting may palyari, siniklod niya arapan ng Jesus at ngana, dumayo ka kanako Ginoo, uling tao kong palpikasala. Simon, at ding kayabi na may nga pamulalalaking keraklan di nga sa nakarelang arakap. Makanyan la namang may nga pamulala ri Santiago at Juan ay anak ng Zebedeo at kayabi ng Simon. Nga ng Jesus kang Simon, katatakot. Manibat ngeni, maging magliligo ka karing tao. Ginuyod do king mamala ring bangkara, likwan ding sabla-sabla at tinukila kang Jesus. Kapatading mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayapayabak po kay kayungan. Anya pong Martis, holiday. Ne po. Chinese New Year. Kung hey, o ninong tabatsoy. Ikayon, ganyan sa butahanan. Chinese New Year, ala pong klase, alang obra, di pa intago, nalako naman pong schedule. Anya, ikaw po may imparing mataba, miglamier daya, ne po, may koya sinagli. Minta ko po manawag at karin may kapangadi, may kasimba, kanya maning sisimba, ne po, itang aliway kang magmisa, manyaman po. Pero, kay ba't na po nita, magbakal-bakal kayo mo sana, magpiknik-piknik. May balo, na pala pwedeng mamangan kitang side na ning manawag. Ne po, dati kasi ating lame-lamesa ka rin, pwede kang mangan. Papi naman, pisamban niya at pipagpiknikan niya. Yapin, siguro binawal na. May pilitan kayo pong mantun, lugar. Bipadpad kayo po kitang ating danumamalat. Balo yun siguro no ka rin yung banda ito. Siyempre, kay ba't mong mengan manyaman, tsuna ka rin, kapawari magbabad. Ne po. Pota pong mag-beach tamo, siguro karanasan nyo mo naman yan. Potang munta ka kim beach, pot nakakarakal dadalan. Tikad dadalan tuwalya, makatsinelas ka, nang kaya dalami pa yung cellphone mo, potang lumusong nakenda no, may bahal no mulakwan. Nanang kuini nga mo, ikit kaya po yung bangka, suya kayong pampang, emang kayong pampang makaahon niya man, kaya tambalas, ne po. Nga ko, kaya di ko nalakwan. Likwag kaya po yung tuwalya ko, dahil ka na akong sinelas, pati na yung ka na akong cellphone yata, daralaki.
kebit kaya ka rin. At kabang magdilo ko, lawen-lawen king bangka. Puta makuya. Puta, gamitan na nining makibandi. Sige, lawe-lawe. Malagwat salita, may yaring migdilo, at suya pa mo rin ning bangka. King waming gamit, mayon, ang mitawli kong bagya. Kabang kukwalang ko na po yung gamit ko, datanging makibandi. Aro Diyos ko nga ako, mga kabuana, nakikanini nga ako. Dintanging makibandi at sinabi kayo, pasensya na ho ha, ginamit namin yung bangka. Nilagay namin yung mga gamit namin ako. Pekibat na po rin tao. Okay lang yun, anak. At nang magkasilbi naman yung bangka na yan. Dinahawi kaya po yung bangka. Yung busbus niya karagul. Yung rin sabihan na yun siguro magagamit. Noon ka rin niya magagamit yung bangka. Kaya dagat. May kad pamasyal niya o kaya panasan niya. Pero that time, hindi magagamit. Para kenin tao, wala na yung silbi. Wala na yung kwenta. Pero kaya kami, karagul na sawop. Biro mo nga sa likod ming gamit mi, at kaya pikabitan kayong gamit mi. At may strap kita sinabi na, okay lang yun, at nang magkasilbi naman yan. Nga na. Wala mo po kasi makanining milyari kayong ebanghelyo tangin eh. Ingke katamong Ginong Jesus, tutok yan dering dakalataw. Burira manaral niya, karena. Samantalang di Pedro, ang poreng kayabe na, kaya bukas lang menasan, alalaki kwa, ang yan ditak. Alala ka nung harakap nga na. Bala mo yung sasabihan ng Pedro kayong bangka na, lakang kwenta, kaya may nakitasan, lakang silbi nga na. Pero yan datang yung Ginoo, panin to ng tutalukyan ding nakalataw, kailangan niyang sakya king meto nga bangka, ayikit ng makasadsad. Para nano, bangkanita lumawot yung bagya, karing tao, at baka panaral yang masalese. Baka nang kapi naman makapanaral, nung antimoy kayo nga sisimba, gugumguman nyo ko Kenny, makapagsalita ako. Aliko, nepo. Anyapin ng Ginoong Jesus, ginamit na itang bangka, banlumawot yung bagya. Ang yang alapang COVID kanita, social distancing nga nakarela, nepo. Linahawot yung bagya bang makapanaral yung masalese. True enough, may kapanaral yung masalese. Ang ganyang ayari na, ingke yung pamanaral. At kay ba tinagkat ni Simon Pedro, tara nga na, munta kataketang medyo malalam. Ilawot mo yung bagyang bangka, yat sayo la, rin kekong lambat. Alapin eh. Kaya bukas na kami, Ginoo. Pero nung utos mo, gawan mi. Ato'y tana, karakala-karakalayasan. Pa may nagyuking meto nga bangka, kailangan di pangausan itang meto nga bangka, bangkanita so pande. Adwa na lang bangka pero may bugla pang mitsyab king keraklanda dengasan. Kaluguran kong kapatado ni muwari ing panagkat ni nga pong Ginoo kay katamo. Nakupinan niyang magmula ing misa, nakalabagyan ng kaisipan tamo, ala na. Isipan tamo alang silbi. Isipan tamo alang kwenta. Ingay ganaganang pamagkapilit. Pero gustong ninipe para mo king nga pong Ginoo. Nengarking bangka ng Pedro. Kay ba't po tang isubline, aro, mga pamulala kaking grasya, king kalam, ngarapin po rin kapatadayal Shaddai, siksik, liglig, umaapaw, karakalayasan, bandan tauli. Dakal tamo po makanyang karanasan. Magaral na akong magaral. Ningkay makabagsak ko pa mo rin. Ningkay kung may bugi pasar nga mo. Layata ang kwenta yung gagawag ko. Ops, haliyatin. Para mo kay nga pong Ginoo. Watang isubli na keka, ay, migit pa, ketangasahan mo. Pagobra kong magobra, nakman mamasenso. Hanggang ngayon, makanyang kupamuring kabil yan. Kung man mapopromote, nga mo, nepo. Nang kaya daratang kekatamo yan, itambala mo yung kapagalan mo, alang silbi. Kapagalan mo, alang kwenta. Pero ali, watang ini, binye mo king nga pong Ginoo, at may mintu ka kaya kitamburi ng pagawake ka, kalupa kang Simon Pedro, hakit mo, ing maragul ng grasya. Mga di na akong mga dila namang malilyari. Ning asawa kayo, paborin bigbayo. Ininga na ako, sinawa na akong mangaral kaya. Enak mo natapakiramdaman. O tayo lang pa magbayo ka na ako. Ali, o ining dahon mo, kingapong Ginoo. Bandan tauli, hakit mo, pakinabang nanda. Dingaliwa at ikaman, bandan tauli, numabang ka, kaniti. Nangari mo pong kaya yan eh. Pasensya na ko po keng
analogy gamitan ko. Sugal. Den pong magpamepe kaya kayo. Sungga panapon, po. Wari, detang bibye baraha kaya ka, limbawa. Mo naman nga buri. At initang alayang kebaluan karetang aliwa. At in keni tang balamo, ano naman yun, din tang yapakeni ni nga mo. Nangausta ka rin. Marinela pa po. Pagyari sinabi, panugse nga ra. Panugse. Totoo, panugse ya. Ale? Panugse yung barahang yan. Yan ang gawan mo. Yung seme. Kayong semo, yung kesiping mo sabihan na kaya ka, todas nga na. Itang panugse mo, puro ne. Ale? Itang importante kaya ka, kalambat na rin panayan. Importante ya palang importante. Kaya, may ngari mo nga tining milyari. Ikami man puting ngayong karanasan makanya na niyang panahon na magpinatubo. Wari po, ikaming mimnunan mituran, ikaming tawagiles, may nga sirala rin kaya kaming tete. Yan po yung karanasan mi, yung katsalusungan, maralumdum ingega na gana. Dempengari ko, ako kasi chok seminaryo kante, dempengari ko ang poreng kapatad ko, mabilog min pamilya, linikas la, mig-evacuate la po mintalak yung antipolo, kitang kapatad ng imako. Likwan ding bale, nepo. Ilangan, alang mitagan, mintalangan po ka rin. Kabalik da, niyang medyo may salesena, kauli da, ikit ding bale, siraya yung screen, timbok de pong makanyan. Dinawere po yung pasbol, ala yung doorknob, nepo. Ikit na makabalabagya, at kay ba't makabukla iya yung pasbol. Maburak king kilob. Pero yung pagtakanda, alang may bating. Hanggang metong mong malating bagi, alang may bating. Alang may wala, alang may panako. Nga magtakala ng milyari nga ra. Pinandit po, datang iyang metong tao, nga nang sinabi, halos dusuldit, balik-balik ke po keni, bisa keng makikit ka rin makibali nga na, uneng alako po yata. Ikami puring minyira keng pasbol nga ra. Kasi kano, anyang bengi nga ita, pupulay la rin, mag-evacuate la. Kadita po wala pang lahar, mud flow pa mo. Pupulay la, niyang pinandit damdaman da, tugudug, gara ka no, balam ka bayo, keng gulot da. King takot da, menton lang api sa lilungan da. Ikit miya po yung bali nga na matas siya. Ligtas ke Kenny. Anya makanyan miya pong pinwers ang biklat ing pasbol at sinalilong ke Kenny. Baluan niyo po, pitukeng pamilyang aligtas na ning baleyo. Ay, baka pangilabot po, 7 pamilya. Ikami mo, di mahako, di tatangko yung sasabihan da, ay, taya padaligan ng balengay ni, mga matetake ni, tara makuta mong tatantipolo nga ra. Pero bandang tauli, may kaligtas siyang 7 pamilya. Ya, para kay kami, ne kagrasya, itang balemi ngay tauling, at neking karagul, ay asaw. Pwede mo waring sabyanan ni nga pong ginu, kay katamo. Putang inisip mo nga layang kwenta, layang silbi, alana, ali, para kaya atin pa, at migit pa, inga pagkalub na, kay katamo. San Pedro po kilala tayo ka rin simbolo na ng susi, eware, o kaya manok. Pero imetong pa palang simbolo na, ing bangka, ang ginamit na ning ginu. Banpakit na yung maragul ng grasya at kalam kang San Pedro. Ing bangka ngayon may ngari mong imbiyenang San Pedro. Anyang ikit na itang mala na nung sinabi na king ginu, dumayo ka kanako ginu. Uling metong kung taong makasalanan. May ngari mong sinabi na may ngari king bangka ko lako silbi. May ngari king bangka ko lakong kwenta. Makasalanan ko. Pero na sinabi ng ginu, kaya kami gaganak ka. Mag-umpisa ngeni, maging magliligo ka, karing tao. Mas bigit at maragul pang grasya, ing pigkalub na ni nga pong ginu. Kaya, anya po karing balang pigagap tamo. Karing balang pa maggobrat pa magmalasakit tamo. Potang neng kaisipan tamong balamo, alamang kwenta yung gagawan ko. Alang silbi, ing kanakong pa magkapilit. Halika. Basta'y duwang mo, kingapong ginu, at maminto ka kaya. Then may Pedro, yatsayo kitang malalam, mumunay sabyana,
kay bukas na kayong mangnasan. Pero nung iyang utos mo, nga na, maminto ko. Sana makanyan mo naman kay katamo. Nung nangutos mo ginu, maminto ko. Baka dito ining bala mo mawari alana. Kaya ka, atin pa. At migit pa, king asahan mi. O yaning panalangin tamo, king sana yung ginu, o tangablasan na katamo, nganapin, siksik, liglig, umaapaw. Amen. Talakad tapoy pa siyag tayong kay katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Joseph ang may payang tutu, linalang King Banwat Yatu, at kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banal espiritu, mi baityo ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut. Tini paya karing mete, king katlong aldo sinubliang mebye, pepayta siya banwa makaluklukwana ni Joseph pang may payang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. manalangin taking Diyos, sing banal ng ginu, ning meto sikluban, para karinganggang talapamalita ning ebanghelyo. Ngatangan pong sumabi, ginu, gawan mo keng kekang talapatutu. Ginoo, gawan mo keng kekang talapatutu. Banding sablang may karamdam, king maya pabalita, at paniwalan dayti king kabilugan ng puso. Makapakirakela king kasalpantayanan, a ila mismo tinggap do. Manalangin taking ginu. Ginoo, gawan mo keng kekang talapatutu. Banding milakwan king sabla, bang mitagulaling karing-karelang sarili, king pamanuki king ginu. Mikasikan ng lalo, mipahayag, king mensahe ng Diyos, king nanumang panahon. Ipanalangin taking ginu. Ginoo, gawan mo keng kekang talapatutu. Bangding siralub apostol ngeni, amego brat, aldot bengi, alang tagumpeng, era sa pisasawili, nune isundurang sa salbag, ing amano ng Diyos, ipanalangin taking ginu. Ginoo, gawan mo keng kekang talapatutu. Bangding labi sa obra at mapagal tang apostol. Aring karelang kawan, binalang maragul at masakit lingapan. Ilelera ing karelang takot at manakit lang sa patasaw, karing karelang kawan. Tawan, ipanalangin taking ginu. Ginoo, gawan mo keng kekang talapatutu. Bangi tamuman at ding sablatang komunidad. Tangkapanda ing karelang misyon ay bat king ginu. At maging talapamalitala king amano at king dapat ipanalangin taking ginu. Ginoo, gawan mo keng kekang talapatutu. Tangkapan sana ng Diyos ing kapasalamatan tamo. Iulino sana king kayarian ng maligaya. Ring kapatad tamong mayaw na biye, ipanalangin tala king ginu. Ginoo, gawan mo keng kekang talapatutu. Ngani adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. O ginung kaya kaming Diyos, panuwanan mo ring hanggang talapamalita ng ebanghelyo, at agyagan mo ring sablang tao, king kaya kang lugod, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo, kapatad, bandeting kay katamang daon matanggap la arapan ng Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning ginuwiting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, minanuna sanang iting tinape at talak kabinyemo para pamangan mi ketiking yato, maging sakramento nening biyeming alananga. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kaya ka, antimurin, yat nayo rem pusuyo, makayat nano king ginu. pasalamatan tayo ing Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya. Tinatagme ing kang iglesia ding apostoli lang meging pundasyon at talasaup king pamanatili ng alang kapupusan, anting tandana ketiking yato ning alanganga mong kabanalan, at anti ing mabye ebanghelyo bandamdamanda ring sablang tao. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit mingke kang ligaya. Layon makyabe king alang tuknang dang pamamye kapuryan ke kay niya ngamingan kakanta. Tunay kapin banalog ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin, kingambon ning espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka, piraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, hamidaon, para ke kayo. Makadyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minom kayo kaniti ikayungan. Hulingiting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan.
ke kami ang gaganakan, pangasublimong merye, ke kami ang pagmasusyan. Ini ang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginoo ing tinapi ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka at mapakumbabaming pagamwa mo. Kigi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato maniganap me king lugod muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke king Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyango na bie amenalig king ke kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king bielananga. Kambening Nuana Virgen Maria, hinduning Dios. Kambenang San Jose, ingmal ng esposo. Ring Nuana Apostoles at di sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatanang Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, kaya kaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Magkantatangan po. Ipamiyat chubanwa misamban yaing lagyu mo datangin kayarian mo mi pamintuan ilog mo ketisu banwa mi pamintuan ing lubmu ing kakanan mi king Aldo ibiemu ke kami king Aldo amponi patawad mo ke kami ding salami ke anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami mangayemu ke paisaul king tukso
numei marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at bipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyeng nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babyeku kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo ing mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Bakit tapoy mikakametong taking kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Cordero ng Diyos sa milanan, king kasalanan iyan, pagkaluluwan mo kami. Cordero ng Diyos sa milanan, king kasalanan iyan, pagkaluluwan mo kami. Cordero ng Diyos sa minalako, king kasalanan iyan. Iniemuke kami, iniemuke kami, iniemuke kami. Niyo ing kordero ng Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaos king dulang ning kordero. Ginoo, tampang tanggap kaya ko. Dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, isadsad na kata sa tingatan, hangga king biyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen.
Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale, na eme katanggap king banal komunyon, abayan nyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ko may gitkin sablang bagi, at pagnasan ko intanggapan da ko. Dapat pauli na ningening pinandit era kaatanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ko bala mamawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko. E mo sana'y pa yung tulot kapilan mon ing mikawani ko keko. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, pagkaluban mo king dake, king metong at tinapi at king metong akalis, at gagawan mo king metong kang Kristo, sopan mo king magdalang kaligtasan at tula king mabilugayato. Itipuadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklod tapo. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang nga pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari, yung kaburyaning Diyos, amamantabe ka rin sa bansa. Abe-abe tapong ipanalangin, ligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. Mo kami Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katuliran. Iligtas mo kami, O Ginoo. Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buwatan ban makapamirayit. Iligtas mo kami Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid apan lalawe. Iligtas mo kami Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, o pamangamano. Iligtas mo kami Ginoo. Abe-abe tabong manalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami Ginoo. Ban in konsensya mi, yang inggawan, tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami Ginoo. Baning kayapan ding kekaldan, ing mangibabo o aparasan. Pakiramdaman mo kami Ginoo. Baning dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan, alimilalako pansin. Pakiramdaman mo kami Ginoo. Baning pamisan metong yaing mamiedalan, king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami Ginoo. Manalangin tamo, itamongan po, pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika, yay pikalub mo ke kami. Metong apanagkat ban sumuyo karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, antimoing pamanantabe mo ke kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botante ampon kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Lukluko po sagli. First Sunday po ning February, pasibayoy kaya kami pong kayawsan, yapin ning manyawad saup, para karing kaya katamong magpari, karen pong seminarista. Then pong seminarista, tamo rin pong second year college, napon po, salamat kayong panalangin, bi pasuluran na pong sutana. Ne po. So medyo
para gulde pong bagay ito niya achievement niya naman para kay katamu dahil adwata seminarista officially they are now vested with the CASOC. At atin pa pong mapilan announcement. Kimpong daratang Amartis, February 8, hanggang na po king February 10. Pagmasyusyan tayo po ing Misa Triduo para king kapagsadyan king daratang ng kapiestan ning Birhen ning Lourdes. Ing Misa tamo po maganap ya itang alas 5 na ninggat panapon at makanyan mo naman kitang aldo kapiestan Biyernes, February 11, alas 5 niya naman po ing Misa. Dakal pong salamat. Misa Triduum po, 5 p.m. mag-umpisang Martes hanggang Huwebes. Karas na po litang kafiestan, alas 5 yan naman po yung misa. Pero, ulim pong ing fiesta na ning Birhen ning Lourdes is the International Day for the Sick, para kareng masakit. Itang misa nga ito, malyari tala pong isimba nung pwede lamo rin. Deng kapatantang masakit ne po. Pero, ala pong sa pilitan ini. Deta mupong bisa. Aliwa po ring malagnat, aliwa ring sisipon, aliwa ring manguku. Ela po pwede kempisamban pangin ni Ren. Ne po. Ang ngamanuan tamong masakit, ya pinitang malambat ng ating lalabanan. King karelang pangkalusugan. Ne po. Deng miyabalo tahano po reta. Deta ating peligro, king karelang panamdaman. Ila po rin kailangan tamong lanyan, ang po pa pong panalangin kitang misa na ning Birhen de Lourdes. Nung po mipunta keng pisamban at willing ya na yaku puntalan ke, i-report niya po keng opisina. Ne po. Nung mipunta. Nya ita, kita ko mo pong nung ating kombalkon. Nung alang barkon, kita mo pong tukuran pasbol. Kita ko mo pong pasbol. At karing kaya mo po kaskasan laro. Ne po. O reni po, pakipabalita tala king parokya. Nung po may report kayong parokya at ikit yung ko kayong Biyernes, lito-lito ko kayong katamo pong parokya, kaliwa po itang, mo kita mong makuha, mo kita pong kay, pasensya na po, wala po sakitan loob, mila po puntalan, detang makaschedule. Ne po. Sana po yang ding makatutok kayong bali, adaramdaman da naman ini. Salamat po. Kalakad ko po. Ing ginumanatili kaya kayo, At keko, ante mo rin. bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyuling ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo. Amen. Igmisa mi daune, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pa, abak po kaya kayo ngan,